my god, mae'n dyllu! O, sori, nes i'n gweld chi fanna. Felly, dros yr wsos dwytha, da ni wedi bod yn rhoi cyfle i'r criw ddatblygu cymeriad, a rwan bod ni wedi meddwl am syniad ar gyfer sioe terfynol, da ni wedi cyflwyno'r syniad iddyn nhw, a mae'n gyfle wedyn iddyn nhw rannu syniadau a rhoi'r cymeriadau yma maen nhw wedi greu i fewn i'r syniad. A ia, mae o'n gyfnod cyffroes rwan bod ni'n dechrau cael sioe at ei gilydd rwan. Dangos os diddordeb mewn technoleg, a felly da ni wedi cymryd hwnna a da ni'n trio creu sioe ohono fo. Da ni wedi rhoi nhw mewn grwpiau bach, maen nhw'n ofnadwy excited. Maen nhw wedi creu pethau gwych heno'n barod, heb sôn am be fydd i ddwad. So dwi'n rili edrych ymlaen i weld be fydden nhw'n wneud.